Let me say this. Hey, Odumeje no dey preach gospel. I talk little and do many miracles. If you don't have anything to offer, you talk long sermon to delay your church, so that when they come around 7 in the morning, before 12, you are preaching long sermon and use 1 hour to collect a lot of offerings. What can I preach? I have preached what even Adeboye, what you have heard a lot of message from Adeboye. You have heard a lot of word of God from Oyedepo. You have heard a lot of word of God from Emmanuel, the General TB Joshua. You have heard a lot of word of God from a lot of men of God, from Paul Enenche. These men are preaching and talking to you. So why are you so interested for me to preach to you again? And remember, I cannot continue where other people continue. My mission is another different mission. I am for the war. I am for the fight. I am for the battle. I am the liquid. I am in the boski. Baos. Ewo, na who go look for our Odumeje wahala? Who dey ask Odumeje to read Bible? In short, I wan know the person. Wetin concern Odumeje to read Bible? Anyway, he don come answer una. Eh? The one wey Oyedepo, Winners, Adeboye, Christ Embassy, Pastor Chris, and the late TB Joshua, the ones wey dem don dey read for una since, e no do una. Wey una come dey tell Odumeje make e come dey read Bible for una. Odumeje say he get him own style. He get, he come in, that is a, Odumeje na kung fu fighter, na taekwondo fighter. Odumeje dey, na, you know, na to physical, him dey do, him dey practicalize him power, he no dey for. Na to dey waka enter compound, dey uproot juju. Make una no forget say he wan release Abido Shaker for Brother Mike. So make una just wait, make him release the Abido Shaker. But Odumeje, this Abido Shaker wey he wan release so, nah, e get as e be o. E be like say e go retain, because if by the time you go release Abido Shaker, make the one wey dey do Nigeria no come worse pass this one. Help us just find solution to Nigerian problem. No mind those people wey say make you come dey begin dey read Bible for them. If they want read, to dey hear Bible, or they want person wey go dey read Bible for them, make dem go Bible school. After all, that is where Bible school is important for everybody wey want to dey read Bible. Which one be make Odumeje come dey read Bible for now? The one wey dey do so no pass Bible. You know say there is another thing, practicals and theory. Now the practical aspect of Bible now Odumeje dey do so. Odumeje specialize in, if you get otumokpo for your compound, all those una wicked uncle, aunties, they come bury otumokpo for compound. Carry Odumeje go there, you go go dey uproot. Him dey like do practical, you no dey for too much talk, read this thing. So una wey want make Odumeje come read Bible, make una go Bible school, make una leave Odumeje. Because by the time Odumeje vex, release Abido Shaker, so what we dey beg am say make you no release am for Brother Mike, Nigeria go shake. So una wey want make Brother Odumeje come begin dey read Bible, I use God beg una, make una waka go front, make una go with Redeem and Winners. Na there dem dey read Bible, make una leave Odumeje, make him dey do him practicals. Guys, no be small, my people. You sure ma leave una Joe Odumeje? Ah, the guy dey worry. Liquid metal. The Ndaboski. Anyway, una share the video, leave your comment or wetin you sef follow think. People wey dey say make Odumeje come read Bible. I go see una for the next update. Later, bye bye.